Happy birthday, Sara Duterte. Tapang at malasakit. Happy birthday, Sara Duterte. Mahalin natin ang Pilipinas. Sara Duterte. Sara Duterte. Puso ng bayan. Greetings from Saraol, DDS Saraol, Tibuk, Pilipinas, from Region 1, 2, ug sa tanang region, apil ang Autonomous Region, BARM, pati ang Negros Island. Happy birthday sa atong pinanggang Vice President, Sara Duterte, ug ikaw gay pag-asa sa atong nasod. Padayon mi sa pagsuporta kanimo in a voluntary spirit. We will not break, Mayor, Vice President Sara Duterte. Ang ganda ng Pilipinas. Thank you very much, and you may have more birthdays to come. God bless, Philippines.